Ritongo. Mokaye, naki mokaye inche nagosire, inche ninche nche kobwatana na mama omino, inche tinchi kobwatana na mama omino, tiga ang'ende mokaye nagosire, Eish! tiga ang'ende mokaye nagosire. Nyamusi! Ninki ekio? Tiga agende. Mama. Tekwanereti, tari inche nakwana, tekwanereti bweka, tiga agende. Tiga agende korwa bwane igaa. Nyamusi lakini nomaete ase namonyorete mpaka namoretire iga. Nyamusi mang'ana ki ayio ogokwana ninche nkobegete aa gose mama? Mokanyibete naye, lakini bono kera rituko Mpaka rituko riria ndache ngotebi ng'a Nyamusi bono naisanekire naimoka ogende, nari rituko ntagete oimoke ogende. Tobaisa koirorera gokwana egento eki gwakwa. Mama lakini noroche ebinto okoreta mwana? Igo ninche nkogenda Igo bono famiri yane tinkonyerenda buna ntagete korenda. Ng'asi orere ng'a naki? Aye mama, karue iga iga, otoe omorembe. Nabo nkogenda. Amang'ana ane ayare mwane, karue ororo, bera mwago iga. Nabo nkogenda. Banga amang'ana are nyomba rogoro aminto, naro otakeire kobanga bono iga. Iga iga nyomba mwane. Tinkorora mochie one ogosareka, erinde Richiko nkire. ria mwane iga ninche nkorua, ninche nkomanya ning'o okomenya, ning'o otari komenya. Lakini Tari bono aye oyere mama. nakanie, nyamosi nakanie. Mama onyore namasikani, Nakanie. amasikani nakoire, tari are ase ayio ogocha Yaya. gosoana nenyo. Nomaete ng'a toraetera kebaki aye? Nomaete ng'a nonya noroe nabo ndagotini chindoe nsa aiga bono iga? Ng'aka aye onye gekonyarekana ng'a nabo otaete kong'aka, ekero enyamusi etigare aa, ntitororwe aye ase eng'encho oisaneke. Amang'ana inche manyete otakeire kobanga nayare nyomba minto igaa. Tari amang'ana are nyomba mwane, oche bono mambia mambia oche gotenena gesieri kiane gose erio omosubati one korwa nyomba. Tiga ng'ende nyomba mwane, lakini iga iga nyamusi aro takobera bono igaa. Nakanire pi. Aria nyamusi ako akobekeire naro agochanganyire obongo bwao. Amakimo oka amakimo oka nyamusi akare gotitora mambia nobooro nkonyora akoria. Marogoba, ranchi, igo bono igo nde iga iga buna embisi okobakorera. Mama, naki nagotebia ng'a kende gionsi tigana, tiga ndike ebinto ebi biane ogoteba biansaririe omotwe, ndige eki tokoria nyomba iga iga minto. Nyamusi tintageti bono iga komorora ng'a tochie koragera iga abwo twensi. Aye bono bera namang'ana are nyomba iga abwo, nyasugurikere ororo, lakini amang'ana are mwane koranche. Koranche nyantigere nyabange inche bweka omonyene. Inchera tori gotebia mogendi ng'a nabo nare gotakonyora omwana oyo ore oyo aye one acha kong'onchokera ime. Nyanchamba omogima ki obo gwachorire? Naende nkai kwarusia amarwa? Nta amarwa aye iga Nyanchamba. Leta amarwa aye igaa. Nabo nakoraga mama nabo akonya gotebera orobe nindi togokora Nyanchamba. Nyanchamba. Nki eke nki eke bono nki aa leta iga iga. Nki eke bono okonyanchama? Yaya nki eke? Nere oyokorogete gaki nkai gose achiete iga akwete? Okodama egesagani nyanchama? Okondama egesare naende otindete. Tenena ango tore gose nong'ake. Gose okomama ataiyo iga iga naki ogokorera iga. Nchama nki gose ogotiokeria enyomba iga? Nere nomonto asoe enyomba eye iga tagokobua ninki tokorosia amaru? Aa inki inki ogotiokeria enyomba iga gesa Yaya natoma ng'a ogontoma. Togenderete kogotebia lakini tori koigwa pi nyanchama. Tenena ango torore. Bono mnorete iga ngai ogotenena gochia. Ntete gokoboria ngai ogotenena gochia. Ntigane, ntigane inche, ntigane. Bono nki okogotigana ngai ogochia. Agasagana aka. Iga ekwaroche mama osoke okara tigokora ebinto ebi iga. Agasagana aka. Gesagane ki? Tema ango otenene, tema ango, tema ango bono iga. Yaani kworokirie ebicha embe pi ase efamiri eye iga, ogotete konyekora pi. Nki ntagete ntagete orongwane obe omonto obwate ebiorokererwa ebiya. Igo bono nintwe tokorogete? Tiga ngotige, nagotigire iga abwo nyanchama. Aa, nagotigire. Nere mama atakoiborete. Aye iga ntete kworokia mama ebinto ogochia gwakora. Nyamusi, Nomanyete ng'a ninche omogaka oo, ninche bweka amanyete chisababu chikogera ore omochie oo, ninche maete ase nakorosire, ase twaikeire bono iga. Mama ominto, nchera teiyo arache kogotebia ng'a ore mwane, ninche bweka nkogotebia, baba one. Noinyore lakini ase twarusaniri, noinyore obwanchani bwaito korwa mani, noinyore ase twaeteire amang'ana amakong'u, ebinto ebinge twaeteire mpaka bono twaikire iga, tokomachi kororokana buna abanto. Omana gocha goteba ng'a ogende, ogende bono ng'ai ogontiga inche? Aye omanyete ng'a amatera aya yane nkorika, rituko erimo Nyasaye nache ankonye na inche enchera yaito eigoke, tobe buya totige gochaywa na abanyakenyoro. Baba one, tobaisa gotegerera amang'ana amonto onde, manya ng'a ninche omosacha ogo ase enka eye, ninche nkogotebia ng'a bono chinsa chiabeire chiogosoka, chinsa chiabeire chiokoba. Igora nyomba iga iga osoe. Otumoke omwanchi. Mokaya, Aye torochi naremereirie geisani gaki. Torochi gaki mama omino natantageti pi iga iga omochie oyo ime. Mokaya ngware gwancha togende ango oria yane ontebetie tiga toe enyomba twende tomenye are, tomenye are pi ase nonye mama omino atanyare gotonyora gaki mokaya. Teri ase obobe, torwae nkaga gose nintware omorembe. Narosire koremereria nkaga, mama buna otang'ancheti neba naye nomaete omokaye. Gaki twensi torue nkaga iga pi, gose inche ng'ende aye nabo ogotigara nka bino igaa. Nyamusi, omanyete ng'a emechando nere emechie, amang'ana nabo akoba amakong'u. Ntori kobaamegera ng'a bono amatuko onsi tochie gotwara ng'a togogete, emechando nabo egocha, ebinto nabo bigocha ebinge. Lakini teigoikera ase bono togoteba ng'a twatigire gokora twatigire kogenderera koba ororo, because goika tobe ororo emechando nabo ere ense, kera ase nabo are igo. Lakini naende bono nyamusi one, nebe buya oroche aye kobera enyomba ya omonto omanyete ng'a inche buna omosacha bigeri biane tinkorereti kende. Nigo bono naboka nategemea ng'a oyo ankonye, tegoba buya omwanchi one. Nigo ntagete otware ekerengererio kere iga, bokonyi bonde tibori gochia korwa ase monto onde otaiyo ase tore. Nintwe tweka tokorigia chinchera chiaito, nintwe tokororana naki togwekonya, mpaka tochie toikere ebirengererio biria togocha twatwara botambe. Tintagete tochake gotwara birengererio biakogenda isiko gose biagochia kobera asande. Mama ominto. Mama ominto nimomanyete botambe, korakini amang'ana are minto iga iga tiga abere ayaminto iga iga. Rero ntete nkwane naye, nigwantomete, nachiete nkarora ebinto nerorete. Nyanchama nekeene, nabo akonywa buna gwasogete okagenda ogatotiga igaa. Egacha iga iga akonywa amarwa echinyasore agoguta mpaka esigara yonsi. Nekeene ma nkonywa are. Ngachia komokania ngachia komoa advice atige, egansiara. Naki oroche bono togokora? Timbwati maeleso nkoeresa igoro y'omwana oyo. Omanyete omwana one, omwana omoiseke gotumeka enyasore, konywa amaru, ekero ba amarwa aya ako manufactured nkorika are ng'a it's harmful to your health. Lakini ochorire konywa amarwa aya, ochorire konywa enyasore eye. Nonya inche nonye nagotomete, nabeire ginkwerengereria kai gose nagosete aa, omwana one agoonchoka, osoire chisabu chimbe, osoire konywa, osoire timbwati maeleso. Yaani mama igo ong'ichanete, yaani omwana twakagerete nere ogocha gotobioria, atworokie etaya gochia motwe, yaani osirire pi mama. Timbwati maeleso pi omwana one ndakoerese, tindi korara, kwerengereria botuko, nakaigure chinyasore echi bono bagotumeka Mombasa, tari gosiiga, lakini bono kero kera egento eke giankunire giakunire enkoro yane, korara pi riria nkorarera, nere emanyete ekerengo ki'amariga ngoitera botuko.